Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg mov tshua yog. Nyob zoo tag kis sawv ntxov nawb, nyob ntawm peb no ces hnub no, ob peb hnub no ces tshaav ntuj kawg li nawb cov kwv tij phooj ywg nawb. Tshaav ntuj es tsis muaj dej ua liaj li es, nyaj hnub mus zus dej li no xwb. Hnub no kuv tuaj saum huab saum cua no, ces kuv tuaj tham txog ib qho peb Hmoob cov teeb meem yom. Es kuv thov txim ntau ntau rau ob tug phooj ywg kws muaj qhov teeb meem no na. Hnub no tsuas yog kuv tsuas yog tuaj tham ua si xwb nawb cov kwv tij phooj ywg na, es seb tus txhua seb puas yog li ntawd. Raws li kuv xav lawm mas ob tug phooj ywg kws nyob rau teb chaws Amelikas yom, ib tug yog hluas nraug Moob Xyooj, ib tug yog hluas nkauj xyov poj niam Moob Muas, thiab ib tug yog cov Moob Muas yom. Raws li kuv xav lawm mas muaj ntau ntau tus hais tas yog ub ua ub ua no no, tiam sis qhov no ces kuv tsis paub thiab. Tiam sis hnub no kuv xav tas kuv tsis muab coj hais, tab sis mas muaj ntau qhov muaj peb Hmoob yom, muaj tus tseem hais zoo, muaj tus tseem hais phem, muaj tus tseem hais ub hais no, hais tias yog xav muab coj deev muab nplua nyiaj li ntawd, yog muab nplua 20 phab dollar mas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no mas lub sij ntau nyiaj thiab. Mas ntshe nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no mas ntshe them tsis tau ne cov kwv tij phooj ywg na. Tiam sis raws li kuv xav no mas qhov no tsis paub xyov puas yuav ncaj ncees rau tus kws hluas nraug Moob Xyooj ntawd. Raws li kuv xav los mas yog peb Hmoob ib yam xwb yom. Tsis yog kuv txav txim rau tus twg, tsis yog kuv pab tus ub tus no ne, tiam sis kuv muab tham li no rau tom txhij noog saum huab saum cua no lus noob lus nyuj xwb, tsis yog kuv yuav pab rau ib tug twg. Tiam sis thaum ntawd yog tus kwv tij ntawd muab los tus hluas nraug Moob Xyooj ntawd thiab tus hluas nkauj ntawd, no mas raws kuv xav no mas yog yuav thaij laj qab no mas thaij ob tug xwb yom. Tiam sis tsuas pum tus hluas nraug laj qab xwb, ho tus hluas nkauj mas nav rog tshov xwb, mas tsis paub xyov yog li cas tiag. Tiam sis raws li muaj ib txhia los mas tas yog khuv tus hluas nkauj ntawd deev tus hluas nraug ntawd tuaj yom. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no tuaj muaj tej qhov li ntawd thiab. Deev tuaj los ntshe txawm cia li hu rau tus yawg thiab tus cov kwv tij yom, tuaj nteg tus hluas nkauj, hluas nraug Moob Xyooj ntawd thov txim na. Ua li no ces thaum no yog raws li kuv xav no mas yog nteg tau ob leeg tseem tab tom sib deev saum txaj los mas ua cas ua tuaj tus hluas nkauj tuaj yuav laj qab thiab. Ho tsis zoo ua li kws qhov ntawd. Tiam sis kuv hnov rau saum huab saum cua no tuaj txug ces txawm yuav muab tua no ces tseev tus hluas nraug ntawd hli, raws hli tsho yom, hli laj qab yom. Raws li kuv xav mas yog ua li ntawd mas tsis ncaj ncees lawm ne cov kwv tij phooj ywg na. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no tuaj muaj qhov ntau li ntawd, ob peb tug li ntawd. Nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no muaj ib tug kuv tham txog piv txwv li kws ib yam li kws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, tham txog cov Nyab Laj, ib tug ua thawj tub ceev xwm nyob rau hauv lub huyện, nyob peb teb chaws Nyab Laj no ces hu huyện no, tiam sis kuv tsis hais npe na. Ces tus thawj tub ceev xwm ntawd thiab tus hluas nkauj ntawm ib tug yog ua kws qhia ntawv, nyob kws qhia ntawv rau cov me nyuam yau yau kws 5 xyoos rov tau hauv. Ces nws tus yawg thiab tus tub ceev xwm ntawd muaj ib qho com chim os, ces tus yuav txawm qhuas tus kws qhia ntawv hluas nkauj ntawd, ces txawm tuaj deev tus thawj tub ceev xwm ntawd na, txawm hu xov tooj tias kom tuaj qhov no qhov no ib sim ntsib no yom. Ces txawm hu tuaj txog lawm ces thaum no tus hluas nkauj ntawd hu xov tooj rau tus yawg thiab. Ces thaum no lawv tuaj muab tau no ces lawv nplua nyaj ho nyas na. Nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces muaj txuj kev cai hais tias yog muaj lo li ntawd no ces ob vaj tsev sib tham es qhov nyiaj txhav li cas no ces tus ntawd yog them tau no ces them es tsis coj mus rau hauv teb chaws, thiab cov kws tag nplua thiab tub ceev xwm sib tu plaub li lawm. Ces thaum no muab tau no ces tus thawj tub ceev xwm ntawd thov thov tias yog ces ob leeg sib tham es tus ntawd muab nyiaj coj kho rau tus yawg ntawd yom, tus kws qhia ntawv rau tus yawg xwb es tsis hais rua saum teb chaws li lawm no ces ob leeg hais sib tham hum li na. Ces thaum no tus ntawd tas yog li ces tus ntawd yuav yuav 300 lab nyaj Nyab Laj mas raug li 15 txhiab dollar thiab. Tiam sis hu rau tus tub ceev xwm ntawd cov kwv tij tuaj txog no ces tus txwv muab sib tham tas no ces ua ntaub ua ntawv si. Ces thaum no cov ntawd thov thov tias yog ces tsis muaj nyiaj hab ces khab li 200 lab no ces thaum no ua ua ces ib tuam txhij xyiv faaj li ntawd na. Xyiv faaj li ntawd ces txawm cia li tus ntawd, tus thawj tub ceev xwm ntawd them 200 lab, tus thawj tub ceev xwm ntawd ces ib tug hluas hluas xya xyoo 1980 xwb. Ces txawm cia li muab tham tag li ntawd ces ca li li xwb na cov kwv tij phooj ywg na. Tiam sis lawv tas muab tham tag li ntawd ces nkaw lug si ua ntaub ua ntawv nkaw lug tub qhov si es tsis los muab tso saum huab. Ces thaum ntawd ob tog kwv tij thiab cov tuaj sib tham li tas lawm ces cia li ua li ntawd xwb. Tiam sis tom qab no ces lawv muab tham tham ces txawm cia li lawv cov theem sab yom, ces lawv txawm paub, ces lawv txawm muab tus tub ceev xwm ntawd lawv txawm muab coj mus ua dua ib qho lawm ces lawv txawm tsis tseg nyob ntawm lub huyện lawm. Yog raws li kuv xav los mas peb Hmoob yuav tsum kawm tias qhov zoo li no es muab hais tag lawm no ces tuam txhij tsis txhob muab tso saum huab saum cua coj ua li no rau peb cov Hmoob luag peb thiab muab hais yom. Ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no qhov kws nplua kws li 200 lab mas qhov kws sab tij yij hlo khuav thaum ub tav no kuv li no ib qho ua li ntawd. Mas yog tus ntawd tas yog tus thawj tub ceev xwm ntawd tsis khab no ces tus ntawd yuav mus hais rau hauv nom tswv cov theem sab, ces yuav muab tus ntawd ncaws tawm no. Ces tus ntawd ntshai ces tus ntawd, tub ceev xwm ntawd li mas thov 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 ces khab npaum ntawd nyaj. Ua li no cov kwv tij phooj ywg na es nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces qhov kws sib daj sib deev ko ces yog yus ua ib qhov hauj lwm nyob rau hauv teb chaws lawm no ces lawv muab saib loj loj ces thaum no yog leej twg es mus txais hluas nkauj li ntawd no ces lawv yuav muab ncaws tawm li xwb. Yog hais tsis los zoo li tus ntawd kom no ces muab ncaws tawm li xwb. Ces nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces qhov kws sib daj sib deev ko ces muaj ntau ntau. Peb Hmoob los tuaj muaj, Nyab Laj los tuaj muaj, tiam sis Nyab Laj mas Nyab Laj qhov kws vam meej mas lawv nkaw lus tag lawm mas lawv yuav tsum ua raws li ntawd, es tsis txhob muab tso saum huab saum cua rau lawv luag. Ho yog thaum no nkaw lus tag yog leej twg tseem muab tso saum huab saum cua thiab leej twg tseem kom no ces thaum no ces muab tus kws kom ntawd txhaum tag nrho no cov kwv tij phooj ywg na. Es raws li kuv xav los mas peb Hmoob yuav tsum kawm qhov li ntawd. Yog lawv them nyaj lawm no ces peb yuav tsum ca li yom, peb tsis txhob muab coj tso saum huab saum cua li no tso ntiaj teb no paub. Qhov kws muab hli laj qab li ko mas muaj ib txha, raws li kws tus pov ntse, phooj ywg pov ntse hais yom, ces yog muab ua li no ces txhob txwm muab ua rau kws tuaj muab nplua yuav nyiaj xwb. Ua li ntawd tiam sis tab mas qhov kws teeb meem ko ces paub tsis tseeb, paub tsis meej thiab, xyov puas yog li ntawd. Tiam sis qhov kws muab ntoo nqi, qhov kws muab hli laj qaab yom, rov hais txog qhov laj qaab ib zag. Qhov laj qaab los mas kuv saib saib los mas yog thaum no muab los ob leeg huv si mas yog muab thaij ob leeg laj qaab ploog li mas tuaj yog ib qho, tiam sis pum tuaj tus hluas nraug laj qaab xwb. Ho tus hluas nkauj mas hnav rog tsho tuaj qos si ne cov kwv tij phooj ywg ne, raws li kuv xav mas tsis ncaj ncees rau tus hluas nraug Hmoob Xyooj ntawd lawm. Hais rau nej tias muaj ib txha tias yog tus yawm ntawd tsis tsim txiaj, es tus yawm ntawd ruam dhau lawm es li mam tuaj, tiam sis raws li kuv xav los mas yog ob leeg ua phooj ywg ntev lawm yom. Raws li nyob hauv muaj ib txhia tias tuaj muaj tau ib tug me nyuam lawm, tuaj ob leeg ua nkauj ua nraug ntev lawm. Tiam sis raws li kuv xav los mas yog ua nkauj ua nraug ntev mas nyuam qhuav tuaj ces yuav tsum tuaj li xwb. Xyov mej xav li cas, yog kuv ntshe kuv tuaj tseem yuav tuaj li no cov kwv tij phooj ywg na. Nej tsis txhob muab tus txhaum los tsis txhob muab cem cem, peb yuav tsum muab sib kho sib hais rau kuv peb Hmoob ua neej xws li luag thiab tsis txhob muab tej qhov kws phem phem li no tso saum huab saum cua yom. Es yog peb niaj hnub muab tej qhov kws tsis zoo zoo li no tso saum huab saum cua ces ntshe yuav ua rau luag pem haiv neeg los hais peb, tab luag tias peb tsis vam meej, peb tuaj nkaw lug tag lawm peb tseem muab coj tej qhov teeb meem coj lug ua li tus quas tawm saum huab saum cua rau tuaj txhij tau saib thiab tau luag lawm yom. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces xyov mej tej lub teb chaws qhov kev cai ces zoo li cas, ho nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces qhov kev cai kws no ces muaj vaj huam ob leeg sib tham, ob tug kwv tij huv si. Ho tsis yog hais tias hu tuaj leeg es mej muaj piv txwv li kws tus hluas nraug Hmoob Xyooj ntawd tuaj ntxag hluas nkauj no ces mej muab tuaj tug ntawd thiab mej hu mej kwv mej tij tuaj xwb yom. Es mej muab nyuam plua li rau tseem tsis nyob teb chaws Nyab Laj no ces lawv tsis yuav li ntawd. Es lawv yuav hu kwv hu tij tuaj sib tham tas no ces thaum no muab nplua nyaj ces lawv tias yog npaum ub npaum no, ho yog tsis hu kwv tsis hu tij tuaj ces nyob kiag nyob nws nws rov ntxeev hais tias yog nws tsis kam tab sis yog cov ntawd muab yuam li ntawd xwb, ho qhov ntawd nws tsis muaj, ho nws muab, cov ntawd muab yuam nws hli tsho xwb, ho nws tsis tau nrug tus poj niam ntawd pw no ces thaum no nws rov kom li no tuaj ces ntshe yuav nyuaj no cov kwv tij phooj ywg na. Hnub no kuv tuaj li no, saum no kuv muab tham li no tiam sis kuv tsis yog muab coj lug coj tham tsuas kuv cem tuam txhij ho cem ib tug pab ib tug, tsis yog li ntawd na. Kuv muab coj saum no es kuv tham rau tuam txhij muab xav tuaj qhov zoo thiab muab ntaus nqi seb tej qhov teeb meem no seb puas yuav tsim nyog peb muab ua li no rau saum huab saum cua thiab yim hnub yim loj tuaj yom, yim hnub yim loj es tsis paub sib nqa sib hlub sib pab yom. Raws li kuv xav los mas peb yuav tsum sib nqa sib pab sib txhawb es txham li no cov kwv tij phooj ywg na. Es hnub no kuv tuaj saum huab saum cua li no kuv tham li no kuv thov txim ntau ntau rau ob tug phooj ywg kws muaj qhov teeb meem no. Es kuv muab tham li no xwb es tuam txhij yog los tuam txhij yuav, ho tsis yog no los tuam txhij muab laim tseg, thiab tuam txhij xav noog no los noog, ho tsis noog no los mus saib dua lwm yam no cov kwv tij phooj ywg na. Es foom kom tuam txhij noj qab nyob zoo nyob ntawm peb no, ob hnub no ces ntawm no tshav tshav ntuj es ua tsis tau, muab laj cog taag los muaj dlej li na. Ib nrab lus Hmoob Leeg ib nrab Hmoob Dawb los tsis paub tham, tham tsis zoo los thov txim rau mej tuaj qhov sib tuam txhij kwv tij phooj ywg, es tuam txhij pab muab ntaus nqe tuaj qhov zoo es foom kom tuam txhij noj qab nyob zoo es tsis, peb yog ib haiv neeg tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais tus ruam tus laus tus hluas los peb yog haiv neeg Hmoob, peb yuav tsum sib pab sib txhawb sib nqa yom. Tus twg ua cas no los peb yuav tsum sib qhuab qhia rau kuv xyaum tsim txiaj rau nqe yom, es foom kom tuam txhij noj qab nyob zoo nej cov kwv tij phooj ywg ne. Bye, ua tsaug ntau ntau rau tuam txhij.